It's an unusual alliance because we have sitting at the table not only developing countries and donor countries, but also industry and the partners from the North and South. 非常に珍しいアライアンスです。途上国と先進国のドナーが一緒に活動しているだけではありません。民間部門、あるいは他の官のパートナー、北半球、南半球、あらゆる関係者がいます。Next slide. And GAVI does not itself have people on the ground. It works with its partners, UNICEF, WHO, bilaterals, and therefore is very cost effective. GAVI は現場で一線で自ら接種したりしているわけではありません。なぜコスト効果が高いかといえば、ユニセフ、WHO、あるいは2カ国で相手国のそれぞれの組織と協力をしているからです。Next slide. So what has GAVI been able to do? Immunize 325 million additional children and prevent more than 5.5 million deaths. 結果です。3億2500万以上の接種を提供しまして、325 million children, 5.5 million deaths. 3億2500万の子に接種を提供いたしまして、550万の死亡を回避しています。Excellent. This year, we've had unprecedented demand from countries for new vaccines. You can see the large number of applications from countries. グラフは各国からの申請の状況です。今年は前例がないほど未曾有の水準で新しいワクチンに対する需要が高くなりました。Excellent. And the vaccines are targeted where they're needed most. If you click again, this is where the disease is. Click the slide. 最初は疾患が発症しているところ、蔓延しているところ、もう一回クリックをすると、And that's where GAVI eligible countries are. You can see it's almost a perfect overlap. GAVI が支援を提供している対象国ということできちんと重なっている、つまり必要とされているところにターゲットを絞っています。Excellent. So this is the pneumococcal vaccine, and if you click 3 times, you'll see the countries that it is going to be rolled out in the next few years. 向こう数年間展開していく国々がグラフになっていますが、肺炎球菌ワクチンに関するグラフです。Next slide. Rotavirus. Next slide. 今のがロタビルス。Again, the overlap of GAVI countries and where the most mortality is. 死亡率が高いところとGAVIが支援を提供しているところがきちんと重なっています。Next slide. Click 3 times. 3回クリック。And here's where rotavirus will be rolled out. So these are the 2 largest killers of children, diarrhea and pneumonia, and these are the largest causes. 今ご紹介した肺炎球菌とロタビルスが下痢あるいは肺炎等の原因となりまして2大キラーとなっています。このようにロタビルスについてもこのグラフのように展開していきます。Next slide. Finally, we try to strengthen the health systems, not just for vaccines, but in general, to help these countries. 今の支援対象国に関しましてワクチンに限らず全般的に医療保険制度の強化を支援しています。Excellent. GAVI recently has been rated by the British government as the most effective form of development aid. Also, Australia and Sweden have had similar reviews and similar results. 直近のレーティング結果として英国政府から開発支援という意味では最も効率が高いというレーティングをいただきまして、オーストラリア、スウェーデンでも似たような調査をして非常に同じように高い評価をいただいています。Excellent. So far, GAVI has committed $5.7 billion, most of which is directed at vaccines. これまでコミットした総額がおよそ57億米ドル、ほとんどがワクチン向けです。Next slide. Next slide. So lastly, just to say a word, our goal is to make vaccines sustainable over time. ゴールは持続可能で長期的にワクチンを提供ができるようにすること。So it means we have to pay attention to price of the vaccine, external resources, but also what countries spend on vaccines. 注目しなければいけないのは真ん中にあるそのワクチンの価格、また対外的にどのようなリソースを活用ができるか、かつその国におけるその調達の状況です。Next slide.
So these are examples of the different prices that we've been able to negotiate, and you can see sometimes as much as a 95% reduction in prices paid in the West. ここに出ているのが価格をあえて交渉によって分けているということです。交渉の結果、場合によっては西側先進国に比べて 95% もの割引、割安で調達ができている場合もあります。Excellent. We also require countries to pay part of the cost of vaccines, initially very small, then as countries get wealthier, a larger percentage. 各国にも自ら一定程度の資金を提供してもらっています。当初の段階では少額、そしてその国が豊かになればそれに応じて増やしてもらいます。We also use innovative financing mechanisms, and we've actually used the bond market here in Japan to raise capital. 3 different types: financing facility, advanced markets, and a matching fund with companies. 革新的な資金調達のメカニズムを示しています。日本においても債券を発行しています。3つのタイプがありますが、1つはファシリティ、もう1つがアドバンスマーケットコミットメントで事前に価格を約束していただく。最後がマッチングファンド。Excellent. Excellent. So where are we going? Vaccines continue to accelerate, and there will be new vaccines that we will want to bring out. 今後はどうなるのか、開発は加速していくと思いますし、必要だと思われるワクチンは増えていくと思います。Next slide. At the last board meeting, we opened window for HPV, which had 270,000 deaths each year in the developing world. 前回の理事会におきまして、ヒトパピロマウイルスに関しまして新しい窓を開けることができました。途上国で毎年およそ27万の女性が亡くなっているシーンです。And for rubella, a vaccine that protects against congenital defects in newborn babies. 風疹に関しまして、新生児の先天性障害を回避するためのワクチンです。Next slide. And the other thing that we're trying to do in GAVI now is bring together all of the different components of the vaccine landscape so we can work together and help each other. GAVI が何をしようとしているか、ワクチンに絡むありとあらゆるコンポーネントをすべて結集させて、力を合わせて新しいことをしようとしています。So thank you very much, and I look forward to answering your questions. ご清聴ありがとうございました。何か質問がありましたらお願いします。Thank you. どうぞ質問してくださいませ。ちょっとわからないこともあると思いますが、いろいろ何でも言っていただければ、もうちょっと明らかになってくると思います。よろしくどうぞ。何でも結構ですよ。Any questions? Thank you for your lecture. And I have a question about the incentive to the pharmaceutical company. When in the negotiation with the company, how do you make or incentive or the motivation of the companies to discount the prices? 素晴らしいレクチャーありがとうございました。製薬会社に関するインセンティブを教えてください。割引のお願い等の交渉の話がありましたが、どのように説得をするのか、どのように動機づけをなさっているのか。It's a great question. Prior to GAVI, these markets were not seen as attractive at all to pharmaceutical companies. 大変いいご質問いただきました。GAVIが存在する前には、今申し上げたような対象のマーケットは製薬会社にとっては全く魅力がないものと思われていました。By creating a reliable market and letting industry know the volumes of demand, we have created a market. 我々が意図して信頼性があるマーケットを生み出したこと、かつ製薬者に対してどれだけここでのデマンドが大きいかを知らせることによってマーケットそのものが確立されました。As a result, they are able to produce larger quantities of vaccines, and the prices go down not only for the developing world, but also the cost of goods
in the Western markets. その結果、製薬会社が大量生産をすることができるようになりまして、その結果、価格が下がってよかったのは途上国だけではありません。先進国においても価格を抑えることができています。But also, we were able to bring new manufacturers from the developing world. So in 2005, out of 5 manufacturers, 1 was from the developing world. Now we have 14, of which 7 are from the developing world. So it's good competition. それだけではありません。途上国からも新規の製造業者を見つけ出すことができています。2005年の時点では5社のうち1社が途上国のメーカーで、現在では14社のうち7社が途上国の企業ですので、健全な競争の促進にもつながっています。Thank you. My name is Dr.Seth Berkley. I was in the vaccine game for a long time with the Prevnar, which is the monococcal vaccine that I see is being made available around the world. So I was wondering. 私自身もワクチンゲームには